Spurs, tagus nyo naman. Pambawi sa Warriors tsaka Lakers. Pax, pull up. Bang! Woo! Let's go, Pax! Apat. Tagus nyo kahit wala ng Wemby. Clarkson, McBride. Nako. Ang ina nito, lason din talaga tong hayop na to eh. Basket ha. Nice! Ang ina, Pax. Ano yun? Nice one, Cornet! Nice! Mabisa talaga sa ilalim to si Cornet eh. Walang kaarte-arte tumira to eh. Bronson. Look! Dun ulit. Nice one! Nice! Okay, last 2 minutes pare. Chill lang. Mahaba pa yan. Maraming pang pwede mangyari dyan. New York Knicks yan. O, diba? Kakasabi ko lang eh. Nako. Dos lang yan. Putang ina mo. Dos lang yan ha, step in. Sabi ko na, ang dami pang pwede mangyari dun eh. Nako, double team nyo na si Bronson. Patirahin nyo na lahat. Wag lang si Bronson. Double team. Patay. Nako. Patay. Nice one. Shot clock. Sablay. Rebound. Amen. Nice. Wala pa umi-screen. Putang ina. Pax. Uy! Uncle! Uy! Rebound. Nice! Good dali ah. Shot clock. 8. 7. Barnes. Umikot. Step back. Shoot. Cornet. Ah! Boom! Mabisa talaga tong Cornet na to eh. Dagger. Wala. Shoot. Foul. Nice! Woo! Foul! Keldon Johnson naman. Free throw pare. Dagger. Bang! Bronson. Pull up. Rebound. Lah! Si Bronson pa naka-rebound. Ayan. Talsik! Gago! Talsik si Pax! Ang layo nung napuntahan. Walang niya. Binanggay. Oy, dalawa lang yan ha. Walang turnover ha. Inbound. Bigay. Nice one. Bigay. Okay. Free throw, dalawa. Barnes, huwag kang kabado ha. Para walang OT. One more. Happy New Year! Wala nang ibang titira dyan. Si Bronson na lang. Maniwala kayo. O, di ba? Rebound. Wala na! Papaul. Okay, hulog na lang dalawang free throw. Pangalawang buslo. Bang! Pak! It's over! Patirahin mo na, Barnes. Putang ina talaga nito ni Barnes. Bobo rin talaga to eh. Alam mo nang titira ng tres yun, nakaharang ka pa dun. Pinapatagal mo lang eh. Kala mo, hindi veterano eh. Kala mo, bago sa liga. Or the dagger! Pakak! Okay, inbound na. Makimot pa kayo dun, pre. Napatagal nyo lang eh. O, patirahin nyo na lang ha. 5 lamang, pare. Baka paulin nyo pa yan sa tres. Okay, sablay mo. Lana! Finish na! Lo, ni-steal pa. Pakina, ini-steal pa gago ni Bronson, no? Nanibak pa ng mga nakamay no sa Spurs. Ay, buti na lang. Sayang, match winner sa ano, mas malaki sana tama. Sayang, talo ko sa Warriors kanina.